itu sudah menjadi tiket selamat tawaran lamaran Anda diterima.